Уӕрӕсейы раззагдӕр онкологтӕ ӕмӕ эндокринологтӕн уыд цӕгатирыстойнаг дохтыртимӕ фембӕлд. Ныхас кодтой уартынгӕс рӕзынӕджы фыднизыл. Радзырдтой сын йӕ дзӕбӕх кӕныны нырыккон фӕрӕзты тыххӕй. Се ргом аздӕхтой низ рагацау рабӕрӕг кӕныны мадзӕлттӕм, уыимӕ низы диагностикӕмӕ. Мӕскуыйӕ ссыд авд специалисты. Алчидӕр сӕ йӕхи къабаз у дӕсны дохтыр. Ис дзы диагноз чи вӕры, ахӕм цитологтӕ, хирургтӕ ӕмӕ морфологтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты, цавӕр онкологон ӕмӕ эндокринологон ӕххуыс цӕуы рынчынтӕм, уымӕ. Цӕгатирыстойнаг дохтырты архайдӕн скодтой бӕрзонд аргъ. Да, мы уже Цӕгатирыстойнаг дохтыртимӕ рагӕй ӕмгуыст кӕнӕм. Сӕ архайд кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Семӕ кусын у ӕнцон ӕмӕ ӕхсызгон. Дзӕбӕх кӕныны хъуыддаджы нӕм уӕлдай фарстатӕ нал фӕзыны. Не секрет, что Онкологон ӕххуысы къабаз Цӕгат Ирыстоны кӕй рӕзы, уый сусӕг нӕу. Амӕй размӕ нӕм фӕзынд ПЭТ-КТ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны нацпроекты фӕлгӕты нӕм фӕзынд сӕрмагонд техникӕ дӕр. Уый фӕрцы диагностикӕ скӕнӕм афойнадыл, уыимӕ диагноз сӕвӕрынӕн ӕндӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр саразӕм.